Kira-kira apa yang kurang nih ya? Cop, cop. Ya, Jang. Coba lu cek itu bannya. Siapa tahu ada yang kurang. Si Kelang kemarin kan dibawa ke bengkel. Oh, lu dibawa ke bengkel? Udah kemarin. Coba lu cek ini ada yang kurang kagak perabotan? Agak. Gimana ngisunya si Rohim sampai begini? Ya ilaha illallah, ini kan perjalanan jauh. Him, Hei, buruan. Bentar apa, Jang, nih perabotan lenong saya nih. Bujuk buset. Tunggu Orang dari apa? tadi. Kagak sabar nutup pintu dulu. Lah bukan, lu nyusun perabotan begini kagak bener. Mau kagak dikunci nih pintu? Ini Tunggu. lu gimana nyusunnya, buruan? Apaan sih lagi dah? Nih, ada polisi ditilang nih. Nih. Dia tibang nyusun begini doang. Turun Lah aja ke bawah bukan, begini. ntar polisi perjalanan Iya. jauh. Tinggal nurunin ke bawah. Ah, ilah. Udah ada lagi kagak? Yang kurang? Udah habis. Dapetin. Udah aman kan, Cup?